Kas kunsti saab? Kas see pilt on sinu meelest ilus? Minu meelest on. Ja minu meelest võiksime me ilust rohkem rääkida. Kas ilu on alati ainult vaataja silmades või on midagi konkreetsemat? Noore Eesti kunstniku Paul Kuimeti looming on suurepärane, et uurida mõistuspärast klassikalist ilu. Näiteks, kuhu su pilk sellel pildil liigub? Võtame hetke ja märkame. Siin on meil kolmandiku reegel, mida fotograafid üle ilma teadlikult kasutavad. Mõtteliselt jagatakse kaader nii horisontaalselt kui vertikaalselt kahe joonega kolmandikeks ja vaatajale huvitav objekt paigutatakse joonte lõikepunkti. Selle pildi puhul on see varre ja lehe kokkupuutumise punkt. Nüüd on fookus vasaku vertikaalse kolmandiku peal. Kas pole? Lisaks on siin põnev märgata joonte mängu. Võime vaadata fotot kui sümfooniat, milles on lühemaid ja pikemaid noote, erinevaid rütme ja kõlanüansse. Nii nagu muusikapalas aitab vaikus helidel selgemalt kõlada, aitavad siin tumedad kohad heledatel paistma saada. Pildistatav võib olla ka täiesti argine, nagu näiteks see tellingu jalg siin. Foto muudavad nauditavaks teadlikult valitud värvid ja moodustuvad mustrid. Jooned ja rütmid võivad liikuda ka ruumi, nagu näeme sellel fotol. See siin on vaade Paul Kuimeti ja Mihkel Ilusa näitusest kunstihoones. Esiplaanil ilusa installatsioon ja tagapool Kuimeti konstrueeritud valguskast fotode vaatamiseks. Kui sisse läheksime, näeksime me sellist pilti. Kas üks fotodest on tuttav? Nüüd on sinu kord. Leia oma ümbrusest jooni ja rütme, valgust ja varje ja tee foto. Seejuures järgi kuulsad kolmandiku reeglit. Ja loomulikult jaga oma loomingut. Vaata koos meiega maailma nagu kunstnik. Kunst on oluline. Järgmisel nädalal kiikame kunsti ajalukku ja otsime sealt harmooniat. Kohtumiseni!